ꯊꯝꯖꯔꯦ ISTV ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ NHRCꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 52 ꯄꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯨꯀꯨꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ amadi center da NDA sarkar laklabasu state government ta karisu akaiba lakloi haina deputy chief minister gai khangamna phongdukre hauzi pung pau National Human Rights Commission NHRC na Manipur da thokiba tongan ba khusem gi kut thokna bani haiba thodokta laikhidraba imung taruki miwesing da lupa lakh 53 thoi khatri puron oina pigadabani haina thokiba hukum Manipur government na ngasi fawba thawoidana leire haina pawgi mifam pangthukre Kwagatel da leiba Human Rights Alert ki office ta pangthokiba pawgi mifam amada Extrajudicial Education Victim Family Association Manipur Ivangge President Renu Takhilamamna phongdokhibada mamang sahi gi October gi tang kulumdoi dagi kunmanga fawba National Human Rights Commission gi members singna Supreme Court ki directive matung ina Imphal da laktuna KM sitting chathake KM sitting aduda punna case nifu taruki manungda nifu humdoi khangatuna hearing chathake hearing adugi rai oina ahan bagi oina case taret ki manungda case taruk khusem gi khut thokna bani haina recommend tawkhibaga loinana laikhidraba mioi taruki imung manungi mioi singda lupa lakh 53 khatri puron pinaba Manipur government ta khangalamke adubu government ki maike dagi ngasi fawba senfam adu phangan belaitre masimak human rights khongauna bani lawi phongdoke yamna chawna ekhoina sinariba cases se government na ekhoibu ekhoina hona jariba se yamna usi thawoidaba aduga sarkar gi oiba human right bu khongoina bane haibase aina ngasi ai khoi ifang maigai dagi ai thamjaninge masi athuba matamda ekhoigi victim family sing da khoi National Human Rights Commission na PU haibiram ba sempham do mayam government na athuba matamda sina PU haibase aina masi media gi thudai hani singjare Amaramda ibamna NHRC da thangat khiba case lising amaga chamanga kunipanda legal counsel okiba advocate Mukul Sinha haukiba megi tang tarani thoida masagi anabana lekhidabada ibamgi maike dagi awaba phongdok pawarol su renu na makata na thamlakhe Center da BJP na luchingba NDA sarkar laklabasu state government ta karisu akaiba lakloi haina NPCC ki president oibatana tana deputy chief minister su oiriba gai khangamna phongdokre hiram sida reporter ma Although media house the period by exit poll sig results say 10% sumi haninga chulekte aduga chumba su yawi aduga krentam da chumna su yawi aduga maduna akoina hekta gospel truth oina lobadi langani Handa pangtok ki batara teruk suba Lok Sabha mikhal gidamak National Media Farm kharana exit poll tobada BJP na luchingba NDA gi sarkar center da lakani haibasu masi oithokpa yai oithoktabasu yai haina gaikhangam na phongdoki mamang chahi lisingani sukna mari amadi lisingani sukna mapanda exit poll gi result ta chaun ona tainaba laiki haiba wafamsu ISTV news ga mahaki secretariat office ta akhanana unaba amada gaikhangam na wafam singa si phongdoki bani sumlapa tar so karidi upaile Whatever body given by the people of India, we have to accept it. Ekoi harau ne yabatai. Ekoi Prajar Singh ki rai se. Ekoi ikai khum ne batai hai. Mai bag hai ka hai na nuai bi toro. Mai thire hai ka hai na nuai to so toro. Nam responsible the party am on behave to bani na. State asida Congress sarkar gi matamda center dagi thadarakba fund sing dagi paikatliba project sing da maram chadana sijanaba amadi Congress MLA sing atopa party di yaw khiduna Congress sarkar da akaiba lakloidra haina hangba wahang dasu gaikhangamna fund sing asi niyom chumna sijanaki Manipur da paikat khiba amadi paikatliba project sing gi damak matam gi oina center dagi mari lenaba team sing laktuni yengsin bangaktani hauji Congress party asigi MLA nifutaret sure responsibility khangna amadi discipline laina amato inna punna satminari Makata na su train sida kaidana satkani haibigi thazabasu mahakna phongdoki adumadu election mamang da sum amasum pangai haina bawani maduna thabak ona packet kani thajide the packet patarabati it is something unbecoming on the part of any authority ai thamjaningi ko Prajar Singh gi apam baduni ko sa tawgadar an individual leadership khargi khawrang bodo pukna da ba hadana yamna vindictive oy mong na tawra pa haibudi aidi masi tawra Congress tawra ke ato party tawra kani thajati tawra patara di madu leadership wat pidi kudam ni ne jabata
MP election ki fall haidok laba matungda minister sindok sindin tawbugi wafam laibra haina hangba wahangda masidi high command amadi chief minister gi makha poli mahaki wakaldadi masi haiba ngamde haiba wafam thamki situation se usik arise tawdri la hajibta ko je result se haidok pakan kai tawsai haiba se ko ge party ge oina ka khannar kan ko on chief minister ge mutungina hajibta party khannar ka high command ka khannar ka kai to reshuffle to ko advantage leba tawdawle advantage leba punama ka se se imu manu wari ni hajata ko Nakalamoromda BJP gumba choba rajniti dal amana Manipur lairiba state government asi tugane na bakari su torukloi thajai hanasu gakangam na phongdok pagloina na asigumba thong asidi apikpa rajniti dal gi wakhalni Congress party su asigumba khongthang asi chathadi haibo wafam thamke ISTV pawgi damak N Ranjan galoina na Nauribam Phillips Secretariat Office Imphal Lilion Foundation की स्पॉन्सर मखादा मोबिलिटी इंडिया की टेक्निकल सपोर्ट का लोइना हैंडीकैप डेवलपमेंट फाउंडेशन सिंधुनांग से जेम होल्डा हैंडीकैप असेसमेंट एंड ऑर्थोपेडिक कैम्प अमा पांगथोखरे तमदुदा लिलियन फाउंडेशन की रीजनल कोऑर्डिनेटर मनमित सिंहा मणिपुर सरकार की सोशल वेलफेयर की डायरेक्टर एल इबोबी मोबिलिटी इंडिया की असिस्टेंट डायरेक्टर अमित कुमार IST फाउंडेशन की चेयरमैन डॉक्टर CS रूपचंद्रना मरुइबा मियोसिंगोइना सरुक याखे के मधुदा मियोइ कया लेमना लायंखे वांगां किबा सिंगना फोंदोकना किबदा के मसिना सही 15 की मखादा लैबा हैंडीकैप सिंबु लेमना लायंगने अमदि सही 15 की मथक्ता लैबा सिंगना लायंगबा मतमदा चादा यांkai तागने सोशल वेलफेयर डायरेक्टर एल इबोबिना सरकार नसु हैंडीकैप सिंगी तोंगान बा याइफा थौरांग अमा पाइकतुना लागे मतुंग दसु पाइकतखिगनी फोंदोखे undergraduate rupees 150 per month and postgraduate rupees 200 per month. This rate is very low in comparison with the commodities and the market, but we have proposed to the government to enhance the rate from this year. Board Secondary Education Manipur na lauba class 10 की परीक्षा की फॉल ngasi nungthel pung manga tabu matamda haidoknaba sem saba loire hare board ki chairman P Dana Kumar dagi phangba paw gi matungina principal chief secretary Suresh Babu yauna Babu parada laiba SSA gi conference hall da परीक्षा की फॉल haidokani hare Saktak se yaudana Madhya Pradesh dagi Manipur da changlakhiba miyoi kunithoi ngarang numidang friends ki kangbu amana North Aero sidagi faraba matung ngasi masa masa gi mayum da halankhre pigliba angang yauna miyoi kunithoi adu friends na faraba matung da North Aero sida laiba Tamfa hotel da lehenke makoina phongdoropagi matung ina Imphal da fi karbar tawgani haina lakhibani hare friends ki president Sapam Chajadumani na lamdam asida ILP chana halu haina akanba davi tawringai da Saktak se amata yaudana mapalam dagi miyoi kaya Manipur da lakliba asigi matangda sarkar gi biyo singna khantha haninge landam sida khundariba yelomi kayadagi mitop miansa singna masing helaklaba matam asida ILP chana hanba haibasi tawdraba yadraba thabak amane Manipur da nan Manipuri changlakpada friends na athingba leite changlakpa matamda niyom chumna changlakadabani haike any person nama masagi idea udaba oba idea udata gidi yumong hawa ahingwa lekwa yabagi akoi mafam leite adura Manipur ji lo leitaba leipa mo thona ngasi oilbase masi lo leiba leipa ni habdo khangan bada Manipur myam so yabam thoi habdu khanjara kanda he so pakistan Tata Winger Association gi maru oiba mi ama oiriba Ranjit Elangbamna driver kaya na mapalam dagi nan Manipuri sing pusilakko matamda ningthina yengadabani bara khakki khallaga Manipur da mitop miancha hengalakna ba thabak tawoidabani haike isa sing gam manga ba amna aru film da lakna koi majority or madagi minority or puya puya kisilna Manipur praja miyamna atop miyam chasing mayang sing chang matamda sojo pina biganu makoi bu takita wone to giraga makoi paisa tanban behendaba musu makoi Manipur da leibu nungai taba awa basi piraga matonda hanginabagi sangsima pakoi na samjisi na mayam khayo Handakta Denmark ta pangthokiba Aero Youth International Badminton Championship ta chai taramdoi makhagi nupa masagi doubles amasung singles ta winner oirakraba Maishna Mairaba Luang ngasi creative and resourceful luminaries club Sega Road Khwairapam Laikai da okpagi thorom pangthokre thorom asida club asigi advisor sing amadi club asigi president su oiriba Manipur State Road Development Agency gi chief engineer and Babu Chan yauna miyoi kya na sarukya ke Mairaba Luang da sel oina lupalising tara piduna pungning
होगतखे वांगांग किबसिंगना मामा मपाना नौना इंखलकलिबा सानरोय सिंह थक्सी खासी लेहनना होटनगदबनी मैराबना तुंगदा लाकपा टूर्नामेंट कयादा माई पाकपा ओरसन हाइरी ये स्कूल दगी सिंगजमई फावबगी लंबीगी सरुकता अमोट अकाय हुंदोकपा यारोय कनागुंबना हुंदोकलंबा थोकलबदि आईएमसी बाइलोगी मतुंग इना फाबा अमदि फाइन थियनबगी थबक चथगनी हारिबा जगा असिदा थबक तौरिबा एनजीओ सिंगना पुन्ना होनदुना लूना ना थमनबा होनसि हाइना आईएमसी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उत्तमना खंगलकले अमरमदा ख्वाइरामन कैथेल की अकोइबदा नोंग खजितंग चुबदा लंबीदा इसिंग तुंगबगी अवाबा मामायोकनारिबा असि कोखननबा इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ना थबक पाइकटपा हौरे फुंजिंदुना लैरिबा नाला कया मेसिन सिजिनदुना सेंगबगी थबक चथरे कॉर्पोरेशन असिगी वाइस चेयरपर्सन थंबाल जाव फौमैना चीफ मिनिस्टर की पाउताक मतुंग इना थबक असि पाइकटपने मखा ताना इम्फाल सिटी लू नाना लैनबा थबक कया पाइकटखिगनी हाइरे Ngarang Churachandpur district ki Singhat subdivision ki manung chana laiba Taikotang khul amadi Ukhrul district ki Kamjong subdivision ki manung chana laiba Kangpat khulenda chathakiba attack adu PLA nani haina RPF ki Department of Publicity Chief Bangkimna thadorpa cherol amana khangalakle Taikotang ki thodok adu kunmatu suba Madrasa Regiment ki Kangbu amana patrolling thorakpada PLA na attack chathakibani thodok adu da asiana amadi asopan kaya nangan ke asopan nanglaba sing 57 Mountain Division ki helicopter na Hondoki Hari ani suba thodokta Ukhrul district ki Kangpat Khulen Mayada Nifumari suba Assam Rifles ki Kangbu amagi mathakta PLA ki demolition unit ki Kangbu amana chathakiba attack aduda yegnabagi maikaida asopan nangan ki Hari April ki tang mari gi nungthil da Churachandpur district ki Singhat subdivision ki Jau Khunom amasung Taikotang Khul ani gi lonaba mafam amada 1/11 GR gi Kangbu amagi mathakta attack chathaduna lami ani sathiba mawongda asopan nangan ki Hari January ki tang kuntaru Chandel district ki Sajik Tampak area da kunmatu suba Assam Rifles ki mathakta February ki tang mari da Ukhrul district ki Kamjong area da laiba Ningjau Khul Mayada Nifumari suba Assam Rifles ki mathakta Mars ki tang Taramathoi da Chandel district ki Kamang Khulen Mayada Kunmari suba Assam Rifles ki mathakta landa khiba amadi April mari da Churachandpur district ki Jau Khunom amadi Taikotang Khul ani gi lona bada 1/11 GR gi mathakta landa khraba matungda Churachandpur gi Taikotang amadi Ukhrul gi Kangpat Khulen Mayada mai pakna landa khibagi damak PLA gi Chief of Army Staff na attack sing aduda yaukhiba PLA gi miyoi sing yauna thabak ase pangthokpada saruk ya khiba amadi mateng pangkhiba sing bu thagatpa phungdorakle Ngarang ayu Governor Road ta sakangdaba singna bom thamjilambagi thawong yaningdaba phongdoktuna Governor Road to laiba mi amadi dukan phamba singna saruk yaduna wakanifam chathakre wakanifam aduda mirakta bom thamjinba yaningde karamba lupna chathakibano athuba matamda sengdor u haibana chingba charol sing sijinakhe wakanifam aduda saruk yakibi amana phongdorakpada ngarang bom thamlamba mafam adu maira paibi singi sang oina numidangda sijinaba mafamne maira paibi sangda bom thamjilamba asi mama oibi sing hatnaba honaba thawongi haina logani masigi mathakta mafam adu angang sing toina sanaba mafam oibana karigumba pokhairam labadi misi mina thokpa yaba maramna yaningde phongdokpaga loinana Governor Road ta mamangda su bom thamjilambagi thodok sing leikhibana lambi asigi manakta laiba miyoi singda tattana combing operation chathabadagi awana nangle athuba matamda karamba lupna chathabano haiba sengdokpirau phongdokhi ngasi ayu pung 13 makhairom tabada sitkhiba akanba nonglei nungsitna amang ata thokalle haina ISTV news ta leptana pau pirakle nonglei nungsit aduna amang ata thokalaba sing adugi manungda Pesampat Jalalekta laiba Sarungbam Sudeski yumda su amang ata thokre Sudeski yumgi hek maningda laibi RK Priya Kaubi nupi amagi yumgi yumthak nungsitna puduna laklaga saksangda tasinbadagi amang ata thokhe thaudo aduda kanagumba amata so pandinang hogdre thaudo aduga mari leinana Sarungbam ongbi Jivan Malar Kaubi nupi amana asigumba thaudo asi laibak thibani yumbu singna yum saba matamda ningthina sahaningi phongdorakle haujek maroi ba pamu NHRC na kusemi kuthongna bani haiba thodok ta laikhidraba singi imung manungda lupa lakh 30 thoi pi ko haiba hukum Manipur government na thawaidra hare amadi center da India sarkar laklaba su state government ta karisu akaiba lakloi haina Deputy Chief Minister Gai Khangam na phongdokre ISTV pawmeng tabirba singwam kahna khurumjare